Horas ma di hita saluhutna, horas bangso Batak. Didok na tua-tua, ompunta na parjolo martungkothon siala gundi. Adat na pinungka ni ompunta na parjolo na denggan jala na uli, tapaihut-ihut di angka hita sundut na sian pudi. Di sungkun-sungkun ni damang, baen raja i ma jo penjelasan taringot arti ni ampara, asa lam mangantusi hami angka na hurang antus. Mauliate ma tutu raja nami, sungkun ma sungkun ni raja i, anak ni raja ma ho amang na marpanungkun, denggan ma nialusan, molo nialusan dalanta marsitariasan, molo adong angka na hurang lobi denggan ma hita tutu marsipadengganan, anggiat tubu di hita on angka parbinotoan suang songon i na uli dohot na denggan. Didok na tua-tua, habang ma amporik paihut-ihut solu, habang ma siputi hu dangka ni hau na timbo, adong do patik sian Dalihan Na Tolu mangaruhuti di saluhutna angka tarombo. Ia sian Dalihan Na Tolu pe nunga tung tangkas taboto songon dia do na marampara. Molo sian Dalihan Na Tolu tangkas do disi idokkon somba marhula-hula, ia hula-hula ma tulang, pangalapan pasu-pasu manang pangalapan boru. Dongan tubu ma pangalapan dos ni roha, i ma anggi doli dohot haha doli, jala boru ma namborunta nang ibotonta. Ia tangkas do hita di na mardongan tubu, na maranggi doli dohot na marhaha doli do. Ia tangkas didok na tua-tua, tinallik uling-uling tandos tu holi-holi, molo hahana marulaon anggina panamboli, suang songon i do molo anggina na marulaon na gabe hahana panamboli, ndang adong disi hata na marampara. Ala tangkas do Sianjur mula-mula, Sijambur mula tompa, mula ni ngolu-ngolu, mula ni hata-hata, mula ni odong-odong, mula ni ompunta na gabe pambaen panorsaon. Tangkas do dipasahat ompungta goarna na gabe marga, asa tongtong hita angka pinomparna marsitanda di sitombuk bulung-bulungna, asa tongtong hita marsada marningot di angka ise do na manggompar hita. Ia di parmargaon tutu tarida do hita, ise do na gabe sianggian, ise do na gabe sihahaan. Jala tangkas molo sianggian manjou hu sihahaan na gabe haha doli, molo sihahaan manjou hu sianggian na gabe anggi doli, ndang adong ison na marampara. Jala sungkun-sungkunku tu hita saluhutna. Molo dijou anggi doli ampara tu haha dolina, manang haha doli manjou ampara tu anggi dolina, tutu raha do manjou tu angka paniaran, manang manjou na nialap, o angka boru ni raja? Pasti do anggi boru dohot angkang. Molo anggi borunta na nialapna, berarti anggi dolinta ma na mangalap. Molo angkangta do na nialapna, berarti haha dolinta ma na mangalap manang abangta. Alai tu dia do tapangke tutur ampara? Ia ampara on, on ma na nidokna tutur tu na marpariban oma. Sarupa marga ni dainongta, alai beda marganta tu dongan anak ni raja. Tadok ma ampara sidoli. Manjou aha hita tu na nialapna? Pariban. Ala sisada pariban do hita, sisada pangalapan boru, sisada tulang. On ma na nidokna na marampara. Mauliate ma di hita saluhutna, horas bangso Batak, horas nang